Glava 39. A Josipa odvedoše u Egipat. I Putifar, dvoranin faraonov, zapovjednik stražarski, čovjek Egipćanin, kupi ga od Izmaelaca koji ga odvedoše onamo. I Gospod bješe s Josipom, te bi srećan i življaše u kući gospodara svojega Egipćanina. I gospodar njegov vidje da je Gospod s njim i da sve što radi, Gospod vodi u napredak u ruci njegovoj. I Josip steče milost u njega i dvoraše ga, a najposlije postavi ga nad cijelim domom svojim i što god imaše njemu dade u ruke. A kad ga postavi nad domom svojim i nad svim što imaše, od tada Gospod blagoslovi dom toga Egipćanina radi Josipa. I blagoslov Gospodnji bješe na svemu što imaše u kući i u polju. I ostavi u Josipovim rukama sve što imaše i ne razbiraše ni zašto osim jela koje jeđaše. A Josip bješe lijepa stasa i lijepa lica. I dogodi se poslije, te se žena gospodara njegova zagleda u Josipa i reče, lezi sa mnom. A on ne htje, nego reče ženi gospodara svojega, eto, gospodar moj ne razbira ni zašto što je u kući, nego što god ima dade meni u ruke. Ni sam nije veći od mene u ovoj kući i ništa ne krije od mene osim tebe, jer si mu žena. Pa kako bih učinio tako grdno zlo i Bogu zgriješio? A ona govoraše take riječi Josipu svaki dan, ali je ne posluša da legne s njom, ni da se bavi oko nje. A jedan dan, kad dođe Josip u kuću da radi svoj posao, a ne biješe nikoga od domašnjih u kući, ona ga uhvati za haljinu govoreći, lezi sa mnom. A on, ostavi joj u rukama haljinu svoju, pobježe i otide. A kad ona vidje gdje joj ostavi u rukama haljinu svoju i pobježe, viknu čeljat svoju i reče im govoreći, gledajte, doveo nam je čovjeka Jevrejina da nas sramoti, dođe k meni da legne sa mnom, a ja povikah iza glasa. A on, kad čugdje vičem, ostavi haljinu svoju kod mene i pobježe i otide. I ona ostavi haljinu njegovu kod sebe, dok mu gospodar dođe kući. A tada mu reče ovako govoreći, sluga Jevrejin kojega si doveo, dođe k meni da me osramoti, a ja povikah iza glasa, te on ostavi haljine svoje, kod mene pobježe. A kad gospodar njegov ču riječi žene svoje gdje mu reče, to mi je učinio sluga tvoj, razgnjevi se vrlo. I gospodar Josipov uhvati ga i baci ga u tamnicu gdje ležahu sužnji carski i bi ondje u tamnici. Ali Gospod bješe s Josipom i raširi milost svoju nad njim i učini te omilje tamničaru. I povjeri tamničar Josipu sve sužnje u tamnici i što je god trebalo ondje činiti, on uređivaše. I tamničar ne nadgledaše ništa što bješe u Josipovoj ruci, jer Gospod bješe s njim. I što god činjaše, Gospod vođaše u napredak.